Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, лараме махкахой, йижарий, вежарий. Вистхуьлуш верг Европера къанойн кхеташонан тхьамда Хачукаев Сайд-Мухьаммад ву. Шуна массарна а ма-хаъара, вай 7-8 шо хьалха кхолла а кхоьллина, хӀинццалц болх беш, вай халкъ шира кеп йолуш, къанойн кхеташо яра. Иза кхолларийн бахьана шуна хууш делахь а, юха хьахо лаьа суна. ТӀамо мохк бохийна, дакъаздаьлла, шайн синош, берийн сур кӀелхьардаха Ӏалашо йолуш кхузахь аренца цхьаьна нисделла ах миллион сов вай къоман йиша-ваша ду вай. Вай къоман дахарехь историн талламхоша ма-дийццара, къоман хала мур тӀехӀоьттуш, къоман векалш хено хоржуш, и дарж гуттара а вай къанойш тӀехь хилла. Вай къомо гулдина лелийна ламасташ, гӀиллакхаш, дийцарш, хӀоттаделла даьлла Ӏадат, кхидолу къоман низаман гураш, кепаш шайна массарна а чул дика девза дела, и урхалла баккхийчу нехан карахь хилла. Цаьрца нисдала дӀабахана вай оьзда дикачу дайшца хьуьнар кхочур дацара тхан, амма царах тера мукъане хила деза вай аьлла, арадевллера тхо. Хилларг, лелларг шу бӀаьргаш хьалха хилла ду, тхан мах хадон, тхан балхах дерг ала шу ду. ХӀокху 7-8 шарахь далуш дерг дама гӀиртара тхо. ДӀаяханчу хено дукха хӀуманна тӀехь хиъна тхо, тхаьшка дан деллачунна а, ца дан деллачунна а жамаӀаш деш. ТӀехь бохучарна масал дита болх бина оха. Яханчу замано тхан могӀарераш нийлхъяьхна, валаро а, цамгаро а, кхийолчу халонаш хӀара тоба дукхаллица лахъелла, керла хьекъалш, керла хьежамаш оьшу аьлла хета тхуна тхайна юкъахь. Вай хӀоранна бохуш санна, гуш ду хӀара зама ша хецийла йоьду ворда санна сихъелла йоьдий. Дуьненан юкъара политикехь а, Россехь а баккхий хийцамаш хила зама герга яхана. Тахана я кхана бохуш санна, яла кечъелла топ санна лаьтташ ду дуьне. Массо а къам саготта ду. Цхьаъ хилахь, и Дала гӀонах лардойла вай къам. Вай кийча хила дезара кегийрхойшна нийса дерг хьеха а, баккхийчеран дог эца а. Сан хьоме нохчийн къам, хӀай нах, вай Казахстанера цӀа даьхкича, 267 эзар бен дацара дерриге а и къам. Амма цӀа даьхкинчул тӀаьхьа вай вуно чӀогӀа барт бара. ГӀовшашна гӀо дора, белхаш а беш, цӀенош дора, даъал дукха дезара вовшаш. ХӀинца вай къам 1 миллион, ах миллион ду. Амма и хьалха хилла болу барт аьттехьа а бац-кх. Къоман юкъахь вовшийн тӀедахар гӀелделла вай. Ткъа Дала боху, барт боцчохь имий, берт а хир дац, толам а хир бац. Къано коьрта Ӏалашо хьалха а хилла, тахана а, таханлерчу дийнахь и барт бар дара. Оха хин йолчу конференцин бух кечбеш, оха хилла болу декъашхой берриш мукъа а битина, харжамашна кечам бан еккъа оргкомитетан пхи-ялх стаг кечвина. Хир йолу къанахой кхеташо паргӀат а йоккхуш, царна массарна а цхьаъ юкъера ца воккхуш, вай халкъан цӀарах баркалла боху вай. ХӀинца аьхкан юкъарлера баттахь конференци хир ю вай. Цигахь дакъалацар ду аша билгалбаьхна шайн юкъера массо а пачхьалкхара баьхкина болу викалш. Тхуна схьахуьттуш долу суьртехь Германера кхо-виъ стаг, Францера кхо-виъ стаг, Австрера ши-кхо стаг, Бельгера ши-кхо стаг, Данера цхьаъ-шиъ стаг, Чехера цхьа стаг, Польшера ши стаг, Турцера цхьаъ, Иорданера цхьа стаг, Англера цхьа стаг, Норвегера ши стаг. Аша хьалха тоттуш волу стаге карахь хила дезар ду хьалхатеттина кхеташонан кечдина векалан кехат. Цуьнан биографи, цуьнан йоццу характеристика а луш. Махкахой, тхан чӀогӀа дехар ду, шен къомах дог лозуш, цуьнан кханенан сагатдеш волу хӀоранний, гондах а хьовсий, вай къано юкъера Окхунах воккха стаг ала мегар ду, шайна хетарг хьалхататтахьара аша. Масала, и стаг вайна оьшуш волуш, ша хӀуттуш вацахь хьалхавала. Тхоьга аша иза схьавийцча, оха дехаре нах бахийтина юккъевало хьовсур дара тхо. Дехар ду шуьга массаьрга а йистехь ца латтар, сема хилар. ЛадогӀарна Дела реза хуьйла.